Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 6 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, en gran lafoul dimoun in desann pour rann en dernyen omaz lezann lanmizik Seselwa Joe Sammy, ki son servis fineray in fer ozordi dan Katedral Immaculée Conception. En nouvo proze lakaz in demare ozordi Praslin, e sa zil in osi ganny en nouvo stasyon karbiran pour bato. Minister Ledikasyon i dir ki sa reform ki in propoze o nivo lekol segonder i bon e neseser pour sistenm ledikasyon e bann etidyan osi. Touzour dan bilten tanto, Fondasyon Danny Faure pe fer trwazyenm edisyon Lafwar Losean pour mark Lazournen Mondyal Losean. Plizyer koudriyez i zwenn ansanm dan en spektak defile lanmod pour komemor Lazournen Lafrik. Nou al aprezan lo bann detay sa bilten. Servis fineray lezann lanmizik Seselwa Joe Sammy in fer ozordi apremidi. Joe, ki ti aze 66 an, ti mor Vandredi pase, le 30 Me. Son servis fineray in fer kot Katedral Immaculée Conception e parmi bann ki ti asiste sa servis ti bann manm son fanmir, zanmi, osi byen ki Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, bann minis e plizyer o zofisye gouvernman, manm Lasanble Nasyonal parmi lezot. Servis fineray Joe Sammy in enn ki'n selebre son lavi ki plito en moman tris. Se avek en katedral dekore avek fler diferan kouler ki reflekte son lavi ki serkey Joe Sammy ti rantre dan Katedral Immaculée Conception, antoure avek son fanmir e zanmi pros. Son serkey ti antre dan legliz avek son enn son bann sanson pli popiler, Victoria. Mwan mon la, mon pe esper ou. Fler flanbwayan in rekouver latras balye. O Victoria, 9 er bomaten. Parmi bann ki ti fer temwannyaz dan lanterman Joe Sammy ti Prezidan Ramkalawan, Minis Jean-François Ferrari e son fiy Chloé. E wi, Ton Joe ti ganny dekore parski son talan. E mwan lo lapar Leta Seselwa, mon anvi dir avek lafanmir ki nou vreman, ozordi Sesel antye pe mars avek zot. E in annan plizyer lokazyon pandan sa semenn depi ki Ton Joe in kit nou, kot nou'n ganny sans pour nou an silans onor son memwar. E mon krwar ki pou dir partou kote kot in annan bann rasanbleman, espesyalman rasanbleman mizikal, tou nou'n debout pour nou dir mersi Ton Joe. Mersi. Pour bann ki rev in perdi, mon mazinen ki lanmizik Ton Joe in konsol bokou dimoun. Mon mazinen ki nou ki'n kontan Festival Kreol, lasezon Kreol in refleri, ekstraordiner. All our teachers will also remember that Joe was also my partner in crime. Like Mr. Gilles Nagent would say, Ferrari et Sammy, deux revers de la même médaille. Our vibrant and ever-inspiring friend was the personification of creativity. From the first chord of his guitar to the final lyrics of his song, Joe's artistic spirit touched everyone around him, leaving an indelible mark on our hearts, in our lives, and in our community, and like President Wavel said, on our country. I close my eyes and I am transported to countless late-night jam sessions with Serge and many others in an empty apartment at Arpent Vert, forsaking our A-level exam revisions for pure joy and deep friendship. Music isn't about being perfect. It's about sharing what you keep tucked away in the deepest corner of your soul. This is what Joe would say. I realize how many, many memories I have with Dad, for being his little sak vakwa that he carried me everywhere that he could. And I mean everywhere. He just wanted me to be part of every step of his life since the day that I was born, 17th April 1995, until the age of 30. I saw my dad as a journalist, an environmental advocate, a performer, and even being present to some of his greatest achievements in his life, Chevalier Joe. It clearly shows that her dad has so many roles, but being my dada was the role he knew best. The safety and happiness of his Ti Koko was priority. He will always remind me that as long as my daughter is happy, I am happy. I'm here talking about 30 years out of 66 years of his life, but to him, I was his whole 66 years. I was his everything, even his opinion and being his decision-making manager. Dan son lomeli, pret parwas Immaculée Conception, Père de Villas Saint-Dor, ti fer remarke ki Joe in viv en lavi ki'n ranpli avek joie de vivre. Joe in pasyonnen par tou sa ki in fer. Sa pasyon pa'n zanmen mor. In eksprim sa pasyon atraver son bann aktivite, osi atraver son lanmitye, lanmour ki in donn son bann fanmir, donn son zanfan, son bann frer, ser, son bann fanmir e tou son bann zanmi. Kantite zanmi ki i annan. Wi, Joe ti annan lazwa de viv ki ti kominikatif. Sa lazwa de viv i ti partaz avek lezot. E mon ti a kontan dir en keksoz konsernan son madanm, son konpanny, Eva, ki pa'n kapab vini, malerezman. Eva i malad. Eva in ganny en latak pli boner, pli avan, en. Me Eva i annan lezot konplikasyon lasante. Me Joe, san fer tapaz, i ti avek Eva. Parey fiy Eva la in dir taler, en? I ti avek Eva, i ti la, ti donn li sa soutyen, sa sipor, sa lanmour. E parey son servis fineray ti konmans avek enn son sanson popiler, i ti osi termin avek en lot sanson, Promes. Mon'n swazir ou direksyon, ver lorizon ilizyon, en later brile. Mon'n retrouv mon semen, mon soufle an marsan ver later promiz. Fanmir, zanmi e ansyen koleg ti parmi plizyer dimoun ki'n al rann omaz Joe. Prezan ti osi bann mizisyen ki ti pe sant plizyer sanson ki in sante, osi byen ki pour bann lezot artis. Lanmizik, an kontan bann sanson lo lanvironnman ki Joe ti enterprete, ti pe ganny zwe par son bann zanmi mizisyen e fanmir pandan en servis ki ti dir pour 1 erdtan edmi. Tou sa ti dan zarden Katedral Immaculée Conception ozordi apremidi. Sa landrwa ti ranpli avek diferan kalite lanmizik, sante par diferan group laz artis. Sa ti anmenmtan ki lezot dimoun ti rann li son dernyen respe. Son gitar, son armonika ti la, obor son serkey. West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country roads, take me home to richesse que j'aime, you will never, never be mine. In Seychelles, the land que j'aime, I can't live without Seychelles and you. No, I just can't take it anymore. heart on bended knees, I'm begging you please. Plizyer dimoun emosyonnel ti prezan dan zarden Katedral Imakile Konsepsyon pour sa moman solanel. Tatiana Estico i dir ki lanmizik Joe Sammy i enn ki devret ganny byen garde. Parey depi lontan mon ti kontan son bann sanson. Akoz konmsi fer mwan revey konmsi mon lanfans, letan mon tann sa bann zoli, zoli sanson la, annan de ler mon osi demann mwan sante, danse. E letan ou dir son bann sanson, eski ou annan enn an partikilye? Parey i annan sa sanson ki dir Nou lanmer ble. Mon pe bliy sa bann mo, me selman mon kontan konmsi letan mon tann sa la, mon taye vitman, mon ouver mon radyo, mon ekoute oubyen mon get lo televizyon. Selman konmsi ki mon pe mazinen konmsi prezan si nou ti kapab reganny son bann sanson enn ler, konmsi parey fer bann pti liv, annan son sanson, konmsi bann dimoun kapab anmase. Sammy mon'n konn li en ta letan, i ti zwe lanmizik an defwa Carlos Train dan Happy Hours. Nou ti en pe zanmi ansanm, ou konpran? Me mon ti sad letan mon'n tande ki'n mor. Alor ozordi mon dir mon a vin donn li en dernyen omaz konmsi. OK, Joe Sammy ti en zanmi pour mwan. Byen lontan, byen lontan, depi moman lekol. Me nou'n grandi avek son lafanmir osi, son tonton, son granmanman, nou telman byen, menm ek son frer Bazil, nou ti very close. Akoz Bazil, mon avek ti back mwan dan mon bann sanson lontan. E nou de Joe, nou'n pas dan menm problenm nou de Joe. Menm i ti perdi son plas travay. Zis koumsa. E mwan osi, dan menm li, perdi mon plas travay, akoz bann sanson ki nou ti sante. E vwala, ki mon pe vin donn li sa omaz. Toultan nou zwenn anpil, nou koze, nou dyaloge. Nou partaz en santiman mix, si ou le. Nou partaz nou lazwa pour Joe. E nou partaz osi nou sagren ki'n kit nou akoz nou ti en team, really. E la nou'n perdi en major manm dan nou team. Alor nou sagren pour sa, me anmenmtan osi nou selebre son lavi. Nou kontan, nou pe tann son bann sanson ki tous mon leker, vwa. Joe ti en dimoun ki ti byen annan lord ek li, zanmen ou ti pou war son latab i sal, zanmen ou ti pou war ni en bout papye. Apre, Joe ti en dimoun ki sa zafer travay 8 er, 4 er, pa ti pour li sa. I ti travay, ti kontan vini travay aswar, bomaten, ler ou vini ou war Joe, Joe, be ou ankor la, wi, mon ankor pe travay, e i ti fer sir i ti rann son louvraz byen. Apre, i ti en dimoun ki ti annan en bon leker. Mon mazin sa letan dan prodiksyon, dan letan break, kot i ti anmenn son gitar, nou ti sante a titèt. Ti vreman en zoli souvenir, zanmen mon pou bliye. Bann artis ti kontinyen avek zot performans ziska ki lekor Joe Sammy ti rantre legliz pour servis. En nouvo proze lakaz in demare ozordi Praslin. Prezidan Wavel Ramkalawan ek Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ti parmi senk dimoun ki ti annan loner pour poz bann premye blok sa proze. Konstriksyon pour akote Stad Lamitye Grand Anse pou konmanse, pou annan 16 unit ki ekspekte pare dan en an. Me i annan plan pour fer 24 unit evantyelman. Plan orizinal sete pour fer sa proze Mon Plaisir, me akoz son kou, gouvernman in deside pour fer li Grand Anse lo Plato ki pou benefisye plis fanmir. Nou pou retourn lo sa size dan en prosen bilten. Bann peser Praslin ek lezot dimoun ki annan bato, i pe aprezan annan en landrwa soutenab pour met benzin dan bato. En nouvo stasyon karbiran pour bato in ouver lo zil Eve, Baie Sainte Anne, ki pou permet zot met benzin dan bato sorti direk lo laponp. Bato Eyoy ti premye bato pour servi sa nouvo stasyon karbiran Praslin. I ti Prezidan Wavel Ramkalawan avek Sef Egzekitif SEYPEC, Sarah Romain, ki ti annan sa loner pour devwal son plak linogirasyon. Sa stasyon i annan en stokaz pour benzin ek dyezel, sakenn avek en kapasite 22 500 lit. In pran 8 mwan pour fer sa stasyon karbiran e in kout anviron 6 milyon roupi. Benefis petet ki nou a gannyen, se ki sa fuel i ganny aste kot nou, letan i pe transit kot sa bato, kot i pou sipoze resevwar sa fuel, i pli safe. Napa lensidan ki petet si i annan lensidan demen nou kapab war nou osi nou ganny kriye parmi akoz nou ki'n sel sa prodwi. So this is the benefit that, safety benefit that nou pou zwir lo la. But otherwise, i zis, i fortman pour fasilit lavi bann peser, bann pti bato leisure, bann pti bato, bann dimoun ki fer sa bann aktivite ekonomik, bann bato en pti pe pli pti ki operate lo Praslin. Sa stasyon karbiran i pour bann bato ki annan en longer pa plis ki 20 met. Sa i sirtou pour bann bato peser, bann dimoun ki pe fer business charter, ek bann ki annan bato lwazir. Darrell Green, peser pour plizyer dizenn lannen, i konn byen bann difikilte pour ganny karbiran. Ti annan en operater bato Côte d'Or Praslin ki ti fer li en labitid enn fwa par semenn, pran en pick-up, met 35 jerrycan an plastik ladan, travers Vallée de Mai, al Grand Anse, ranpli tou sa bann jerrycan avek benzin e retourn atraver Vallée de Mai. Gran mersi Bondye ki en aksidan pa'n zanmen arive. Akoz la ki nou ti pou vwar vre konsekans transport benzin dan sa fason. Sa stasyon karbiran i fer li posib pour bann peser met benzin dan bato sorti direkteman dan laponp san okenn risk. E SEYPEC i dir ki i pou kontinyen fer zefor pour ki pri benzin lo Praslin ek La Digue i reste parey avek lo Mahé. SEYPEC pe sibvansyonn transportasyon karbiran pour anmenn karbiran isi lo Praslin e La Digue atraver Seychelles Paradise pour en lavaler 34 milyon roupi par an an mwayenn pandan sa dernyen 5 an. E sa kou ki SEYPEC i abzorbe, se pour fer sir ki zabitan lo Praslin, lo La Digue, i kontinyen pey menm pri lo laponp parey bann zabitan Mahé. Apre sa louvertir, Prezidan ti pran letan pour koz avek sa 19 travayer SEYPEC Praslin e bann zofisye ki travay abor tanker Seychelles Paradise. SEYPEC napa okenn lezot proze pour sa 6 mwan pour Praslin ek La Digue, me i pou annan serten travay ki pou ganny fer lo depo Praslin. Nou kontinyen avek nouvel. Bann pilot Air Seychelles ki pe ale ganny ranplase par etranze i en lot kestyon ki zournalis ti poz Prezidan Larepiblik, Msye Ramkalawan, yer swar pandan konferans lapres. Prezidan in dir ki mouvman travayer pour al rod kondisyon ki pli bon i toutafe normal e pa kapab anpese. Dan lavyasyon, nou pou war bokou mouvman. E ozordi, nou annan nou pilot ki pe fly Qatar Airways, ki pe fly Emirates, ki pe fly tou, nou annan Seselwa ki cabin crew lo tou bann airlines. Dimoun li menm li, i toultan annan sa dezir, sa lanbisyon pour li al pli devan. E alors, Air Seychelles konman en pti airline, ki annan zis en kalite avyon, nou pou war ki pou dir, pou annan marmay ki pou, annan nou bann pilot ki pou dir, be mwan mon pa anvi fly zis sa kalite avyon. Parski ozordi nou annan Seselwa ki kaptenn lo pli gro avyon, avyon pasaze, A380. En fwa mon ti pe al, mon ti pe travel pour al Langleter, se ti en Seselwa ki ti kaptenn lo la. E konbyen fwa letan nou menm nou'n travel sorti Dubai, ti annan sa pilot, kaptenn, kot nou asize dan avyon, en pti kou nou tann, isi zot kaptenn pe koz Kreol. So, nou annan Seselwa ki al partou, e mwan mon pa pou trouv li drol si i annan Seselwa ki pou al, ki pou pilot ki pou ale, e anmenmtan osi, Air Seychelles pou bezwen anploy bann lezot pilot, e sa mon war li konman en keksoz normal, kekfwa nou kapab dir lo kestyon lapey, wi, tou dimoun i rod, tou dimoun pou rod meyer lapey. E kekfwa, parfwa, lapey ki nou, nou ofer, i pa neseserman lapey ki sa dimoun i konnen i pou kapab gannyen laba. Me mon konnen ki pou dir i annan bokou Seselwa ki kontinyen travay Sesel malgre sa lapey, akoz, bon, i kontan Sesel, son fanmir isi, son tonton, son tantin isi, alor i annan en lot latmosfer familyal, e i anvi travay pour Sesel. So, tousala se bann challenges osi tou ki arive dan okenn lendistri ki ou train en Seselwa e i ganny sa kalifikasyon, apre sa, i pou bat lezel, i pou ale. Sa i normal sa. E apre letan i pli tar, i ava dir, be la mon krwar in ler pour mwan retournen, pour mwan, parey dimoun ki zot menaz pour en kantite letan, apre letan zot ariv 50 an, zot dir in ler pour mwan rantre dan mon larelizyon. Prezidan in osi koz lo lorganizasyon tournwa beach soccer ki'n kout ant 12 a 15 milyon dolar. In osi dir ki sa 2 milyon dolar ki Etihad i ekspekte donnen pa ankor rantre, me ki pou arive pli tar. Tou bann kont pe ganny odite. Selman mon kapab an gro dir avek ou ki pou tonm ant 12 a 15 milyon dolar. Ant 15 ek 12 milyon dolar. E ladan nou'n byensir bezwen envestir e anmenmtan pour nou sov loner Sesel sa. Pa ti sipoze ariv koumsa. Sa ti sipoze en proze Federasyon Foutbol ek son chairman e FIFA. Gouvernman pa ti sipoze rantre ladan parey nou'n antre. Me letan nou'n war ki pou dir loner Sesel pe al dan rigol, mwan konman Prezidan, mon pa'n kapab les sa arive e mon'n rantre pour mon sov sa loner. E ozordi mon debout devan ou fyer ki pou dir mon'n sov loner Sesel. E tou Seselwa ozordi i happy ki pou dir nou'n kapab organiz en tel konpetisyon lo sa nivo e nou bann zenn in vreman happy. So sa i enn, sa 2 milyon i sipoze pe rantre, in fini, mon pa konnen si i pa ankor rantre, ok, VP pe dir avek mwan i pa ankor rantre. E li sa 2 milyon i osi atase avek devlopman sa arena. Parski parey ou konnen, Etihad ki'n sponsor, me li Etihad, menm si in donn sa sponsorship, i pa'n kapab ganny sa piblisite laba. Akoz FIFA i annan en kontra avek Qatar Airways. E se pour sa rezon ki pandan match, ou ti pou war lo bann LED screens, ou ti pou war Qatar Airways ki pe ganny tou piblisite. Alor, se pa ti kapab annan Qatar Airways e anmenmtan FIFA, anmenmtan Etihad. So, Etihad i direkteman pou fer avek nou e i annan serten pti keksoz la ki reste, me selman sa larzan pou rantre li. Napa problenm. Minister Ledikasyon in konfirmen ki napa etidyan o nivo segonder ki pou fer plis lannen lekol ki zot deza pe fer avek sa nouvo reform. Dan sa reform pou enkli en nivo S6 pour bann etidyan o nivo letid avanse. I pou osi enkli trwa diferan parkour pour bann etidyan swiv depi nivo S3. Sa i vokasyonnel, teknikal e pirman akademik. Minister Ledikasyon in donn plis lenformasyon lo sa proze reform dan sistenm ledikasyon o nivo segonder. I pli boner sa semenn ki Minis Dokter Justin Valentin ti anonse dan Lasanble Nasyonal ki plan se ki pou aprezan annan trwa diferan nivo segonder: S1 ek S2, nivo ba, S3 ek S4, nivo milye, e nivo o pour S5 ek S6. Sa minister i eksplike ki napa lannen an plis pour etidyan lekol e ki sa S6 i en nivo dezyenm lannen letid avanse pour bann ki swiv sa semen. Alors la, en lannen an mwens dan lekol. E bann etidyan ki swiv semen teknik ouswa vokasyonnel i kapab ale ziska S5, e la sa nivo S5 i a zot prop diskresyon e si zot kalifye. Me nivo S1 ziska S4 pou obligatwar pour tou etidyan. Tou etidyan pou swiv menm kour o nivo S1 e S2, e pou separe pour S3, S4, depandan lo si zot pou al lo semen pli akademik ouswa vokasyonnel. Minis Valentin i dir ki enn bann konsern paran se ki etidyan pou bouz pli gran zistans. E son larepons se ki bann etidyan pou kapab adapte avek letan. Sa model i en model ki ganny kalkile, in ganny reserse. Nou'n pran bokou nide, nou'n menm get osi partou ki pe pase. Donk, nou'n anmenn en prodwi ki enn, i realistik e an menm tan i relevan pour Sesel, baze byensir lo bann konsiltasyon ki nou'n fer avek bann lezot profesyonnel ki pa neseserman dan Sesel, me ki osi ki partaz preski menm sistenm, menm konteks pei ki nou. Mon piti prezan pou bezwen bouze. Ozordi bomaten, marmay in bouze pour al lekol. Etidyan ki Takamaka in bouze in al Anse Royale. Etidyan ki Baie Lazare in bouze in al Anse Royale. Etidyan Port Glaud in bouze in al Anse Boileau. Etidyan in bouze. Etidyan in bouze. Donk, ozordi, annou, konmsi mon pa anvi paran. Konnen, i annan en group dimoun ki'n bouze tou son lavi. E mon pa konnen si malerezman, si erezman, i annan en group dimoun ki pa'n zanmen bouze. Par egzanp, si ou dan en lekol ki annan ou primer e ou segonder, ou pa'n zanmen bouze ou. Prezan ki ou krwar pour dir sa bouze i en problenm. Wi, Anse Royale i enn, Pointe Larue i enn. Be mwan ozordi mon pe dir ek bann dimoun, zanfan Sesel i bouze pour al lekol. Ozordi i annan nef lekol segonder lo Mahé, e i annan 23 distrik lo Mahé. Dapre mon kalkil, mon krwar i byen. E i annan omwen 14 group marmay ki pe bouze partou. Sa 14 an term distrik, be an term sou-distrik, sa ponnyen lezot marmay ki pe bouze. So, bouze, sanz lekol, i en kiltir Seselwa. Proze pilot pou konmanse apartir Zanvye 2026, lo Praslin ek La Digue. E an 2027, sa proze pou bouz dan sa nef lekol segonder lo Mahé, ki se la ki pou annan sa bouze ant bann lekol depandan lo nivo. Annou pran en legzanp, en zanfan ki sorti Cascade e 2027 pou antre S1. Ki mannyer son lavi o nivo segonder pou ale? Lower secondary, i annan enn Belonie, i annan enn Mont Fleuri, i annan enn Plaisance, i annan enn Anse Boileau. Sa zanfan ki Cascade, i pou fer son lower secondary Plaisance. Ler i fini fer son lower secondary Plaisance, i pou al dan middle secondary. E letan ou get dan middle secondary, si sa zanfan i en zanfan ki pe al dan ver akademik, i annan en lekol obor li, Pointe Larue. E si sa zanfan, dizon, i le al prezan dan en sant vokasyonnel, sa zanfan i annan opsyon. E an plis ki opsyon osi, i pou bezwen annan osi sa lekol, en lekol i annan kapasite pour pran tan kantite zanfan. Donk, letan ou gete la, lekol Ile Perseverance e Anse Royale, i pli konvenan pour li ale. I riske pe viz ver Anse Royale. E nou, nou kapab pe osi, letan nou get mouvman trafik, nou kontan fer zanfan al ver kont trafik. Alor, pour pa anpes sa anbouteyaz, alor nou, si nou pe fer sa, nou pou donn li en swa preferableman, nou pou donn li swa Anse Royale. Vwala sa direksyon ki sa pathway. E sa kestyon i byen, akoz deza i donn paran sa ki nou apel par en flow chart ki pou arive, ki pou arive. Minister Ledikasyon i dir ki annan plizyer lannen ki pe travay lo sa proze e annan konsiltasyon ek plizyer partner. Apartir semenn prosenn, zot pou lo Praslin e La Digue pour plis konsiltasyon. Pou osi annan konsiltasyon avek lezot antite skoler e osi Lazans Transpor Piblik, SPTC. A lokazyon Lazournen Mondyal Losean, le 8 Zen, Fondasyon Danny Faure in organiz en lafwar 2 zour. Pandan seremoni pour lans sa aktivite, chairman e fondater sa fondasyon, ansyen Prezidan Danny Faure, ti remet kopi de liv avek de etidyan ki ti venker konpetisyon essay lo proteksyon losean. Sa fondasyon in osi lans konpetisyon en skilptir lamarin avek materyo resiklaz sorti dan lanmer. Prezan kot seremoni louvertir trwazyenm edisyon Lafwar Losean, ti ansyen Prezidan Danny Faure, ki osi chairman e fondater sa fondasyon, akonpannyen ek son madanm e plizyer partner dan prevansyon e proteksyon losean. Mika Felix, ki ti dan P6 lekol primer Baie Lazare, letan i ti partisip dan konpetisyon desen e ese lo proteksyon losean, e Hayden Lesperance, sorti lekol primer Baie Ste Anne Praslin, in resevwar en kopi zot zistwar ki'n ganny transformen an en liv. Se lakonpannyen Printec e osi bann etidyan lekol SIAD ki'n fer sa posib. Sete chairman e fondater sa fondasyon, ansyen Prezidan Danny Faure, ki ti remet kopi zot liv avek zot kot zot ti sinyen. Le de etidyan byen fyer in dir zot byen kontan sa siny rekonesans ki Fondasyon Danny Faure in fer. Dan sa liv, i annan en barcode kot dimoun i kapab scan e ekout versyon odyo sa de zistwar. Mon santi mwan zwaye, apre fyer. Mon ti partisip dan en konpetisyon ki apel Ocean, Voice of Ocean. Mon ti ekrir en zistwar lo en torti ki apel Timmy, ki ti protez son anvironnman dan delo. Mon ti ekrir lo lavantir en pti torti ki apel Yaya, ki difikilte i ti pase lo la ler i ti lo later, e bann difikilte ki ti rankontre ler i ti dan losean ansanm. Mon vreman kontan akoz prezan mon liv pa pou zis pour mwan, pour manm piblik, pour zot kapab war ki bann zannimo dan losean i pas ladan e ki difikilte zot rankontre pandan zot bann lavi. Pandan louvertir trwazyenm edisyon Lafwar Losean, Direkter Egzekitif Fondasyon Danny Faure, Lorraine Faure, in met lanfaz lo proteksyon e prezervasyon losean. Our theme today and every year is a sustainable ocean. Some might ask, why the same theme every year? The answer is simple. Our ocean is still at risk. The fight for our ocean is not a one-time event. It is a commitment. When your identity is written in the tides, especially for us islanders, sustainability isn't just a theme. It is our very survival. Over the next 2 days, this space is not just going to be the Camion Hall where wonderful fairs are conducted. It's an ecosystem. Look around and you'll see a number of Seychelles' finest ocean leaders, NGOs, government experts, educators, and incredible artists, innovators, and artisans, all here to share their work, their passion, and their solutions for our blue planet. I urge you all to have a conversation with them and let their passion ignite your own. Pour ankouraz resiklaz e kit losean prop, sa fondasyon in lans en konpetisyon kot etidyan segonder e primer i ganny envite pour fer en skilptir en zannimo lamarin an servan bann materyo sorti dan lanmer. Nou envit bann lekol primer ek segonder pour zot partisip dan sa konpetisyon tre enportan, kot zot pou travay lo, i kapab en zannimo ki zot kapab fer en sculpture lo la ki zot vwar dan losean. E pou annan en lekip ziri ki pou kapab evalye e gete lekel ki pou sorti viktorye pour sa konpetisyon. Osi, pour komemor Lazournen Mondyal Losean, Fondasyon Danny Faure in osi organiz en legzibisyon dan Carrefour des Arts. Lafwar Losean pou kontinyen ziska demen dan zarden Camion Hall, kot byensir bann dimoun pou vwar en dugong ki apel Aldi ki pou la pour tir portre avek zot. Creative Seychelles Agency in reenkli defile lanmod konman en aktivite pour komemor Lazournen Lafrik sa lannen. Se Chic Lafrik in anmenn ansanm plizyer koudriyez e model. Lodyans dan ACCS Vandredi swar in kapab apresye en defile lanmod Afriken kot diferan artis in kolabor ansanm pour komemor Lazournen Lafrik. Sa i en lazournen ki ganny obzerve le 25 Me tou le lannen. Sa levennman i annan pour bi promouvwar sekter kreatif dan kote kiltir Lafrik Sesel. Sa i en proze ki ti konmanse an Mars sa lannen, dan en latelye ki Creative Seychelles Agency ti organize e fasilite par koudriyez Ganeyen Araba Hackman, ki'n osi montre son koleksyon pandan sa sware. Defile lanmod Se Chic Lafrik in anmenn son lodyans lo en vwayaz avek bann zistwar e detay spesifik ki tou le kat group designer sorti kot Fete Afrik Masterclass in anmennen. Direkter Egzekitif Se Chic Lafrik, Msye Emmanuel Dufay, i dir ki sa defile lanmod i enn ki satisfezan e ki zot travay pa pou aret la. Pour nou, sa ki'n arive atraver sa fashion show, se son retonbe ki enportan. I mean, bann dimoun ki'n la, in vreman satisfe, nou, nou'n satisfe, e i annan en kantite ki enterese pour kontinyen sponsor sa, akoz ki nou anvi fer avek sa fashion show, se ki nou le al Africa Celebrates Letiopi, ki en gran levennman lanmod, e apre nou le al Mozanbik, e apre kontinyen devlop sa group Silis, pour zot kontinyen travay ansanm, pour kapab devlop zot, pour konpran vreman kisisa lendistri lanmod. Lendistri lanmod i en lendistri billion dollar industry. E si ou fer li byen, ou bann pri i afordab, mon pa krwar akoz tou dimoun i bezwen fer vin lenz Lasinn. Sa defile lanmod i en loportinite pour promouvwar labote kiltir Afriken. Msye Defay i swete ki zot ava ganny ankor lezot sipor ki ava permet bann designers pour bouz pli devan dan zot domenn. Sa fashion show, si ou le, i rakont en zistwar. I rakont zistwar Lafrik ki'n pas atraver lesklavaz, in pas atraver larises, e in montre en kantite keksoz ki toultan, ler ou get lo televizyon, ou war le pir Lafrik. Bann levennman koumsa, i annan en kou. E sponsors i zwe en rol tre enportan. E nou apresye tou dimoun ki sponsor nou. Me selman, i enportan osi ki nou, nou pe esey fer bann demars kot nou ganny lezot sponsor. Par egzanp, Sesel, ou annan Kenya Airways. Lekel ki voyaz atraver Kenya Airways? Seselwa e lezot dimoun. Ou annan Ethiopian Airlines. So, nou pou esey al ver sa bann dimoun e ki zot osi zot kontribye omwen pour anmenn the best of Africa atraver Sesel ou lezot pei. Lorganizasyon Se Chik Lafrik i anvi reanmenn bann tel aktivite parey lo kalandriye anyel Fet Afrik. E sa defile lanmod Se Chik Lafrik pou pas byento lo SBC1 e nou ava enform zot pli tar kan sa pou arive. Dan ankor en pti moman, nouvel spor avek Vitana ki a swiv par Meteo. Pas en sware agreab e en bon wikenn. Bonswar.